سورة-ul-FATIحة مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. SURAT-UL-FATIHA Surah asi makada tharki bani masida ayat taret amasung ruku amani. Aina Saitan marduttagi hingjanaba Allah ki mateng nijari haujari Allah ki mingda mahakti yamna chanbi haibani nungsi haibani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thagachari ba punamak Allah kakini taibang pan punamak pu yopi thakpiri ba mapuni. Ar-Rahmanir Rahim. Toidok hendok na chanbi haibani amasung ngamkhay leitana nungsi haibani. Malik Yawmiddin. Mapuni wayen bishar numitki. إياك نعبد وإياك نستعين. Aikoina nahak kaktagi ibadat taujay amasung aikoina nahak kaktagi mateng nijay. اهدنا الصراط المستقيم. Lamjing biyu aikoibo achumba lambida. صراط الذين أنعمت عليهم. Nahak na taujan bikharabasing na satlamba lambiduda. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Makoygi mathakta nahaki asawba laikhraba amasung lamangna khraba miyoybasing na chatlamba lambi aduda nattaba. Amin. Tafsir Taibang pan hol padagi na ngasi phawada miyoybana thagat nariba amasung kono thagalakkadaba afaba makalgi magun punamak Allah kakini. Maramdi pot punamakpu lairamdabadagi laihallakpa amasung miyoyba zati da khudol kaya pinabiriba asi mahak khaktani. Khudol sing ase haktheng na napiba oirabasu natraga na kuina napiba oirabasu chap manai. Khudam oina nungsadagi maisha natraga mangal phangliba ase taseng namakti masi numit tagini. Aduga numit na numit oina mapu mahak na sembibani. Masi nakoina napiba khudol ni. Alam haiba wahi sigi mayam khangnaba wahi puluren lakte. Toygumsong ayat asida mayam khangnaba wahi alamin uraklibagi maramdi tongan ba kanglopsing khudam oina jingi alam malaika faristagi alam miyoybagi alam asinsing ba alam sing asibu khangnanabagi damakta mayam khangnaba wahi sinabani. Tayangpan si maktada Allah ki kusem punamaki masa masagi tongan ba taibang pan alam amamam laijay. Wayen bishar numit po akhana na mafam sida puraklibagi maramdi miyoy numit sida achaw ba thaudok sing thokkadauri. Akki bagi masak oiraba numit ase mangjong na nasu lakhidri amasung matungda su laglaroy. Numit asida lahat nattana kana matana wayen bishar tawbagi sakti lairaroy. Mari suwa ayatagi khangbangamli wafamdi. Mateng nijaba haibase taseng namak Allah nattana kana dagi su nijaba yade. Atumoy namak kana gumba Allah na yabi kharaba banda amagi ming lauraga mahaki kuthang dagi mateng tawbinaba haijabadi yai. Asum na mateng nijaba ase taseng namak Allah dagi nijabani. Allah na thaujan bi kharaba miyoyba singi kanglok mari ni. Nabi Singh, Siddiq Singh, Sahid Singh, amasung Saliha Singh. Qur'an hakim gi atopa mafam amada masigi akupa warol yauri. Mapugi asawa phangkharaba miyoyba singdi Yahudi Singh ni amasung aran balambi da satkharaba Singh na Christian Singh ni. Makoina achumba lambi dagi nathai khebagi maram ani ni. Ahan bana khangdabadagini amasung ani subana
khangna khangna aranba lambida khongdakharaba kanglup oibadagi hongdokpa ngamdabani seranaba lambida satkhiba haukraba miyobasing oirabasu natraga kona lakadariba miyoising oirabasu makal anisida chandaba amata leiraroi surah asida Allah Ta'ala na bandagi wahi oina sinabiriba asi aigi darbarda nijaba oirabadi nakhoi asumna nijau haiba taknabagi damaktani maram asina surah asibo talime mas'ala haina su kawi surah asigi aroibada amin haiba sunatni Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam gi kanglolni toigumsung masi Qur'an gi oiba wahi dinatte amin gi arthadi he Allah asumna ohinbiyu haibani haibadi nahak na yabi kharaba banda singi tung injaba amasung haiba indraba singdagina thaptok pa phanghanbiyu haibani surah asigi tangkhai amana Allah Ta'ala gi matik magun thagatpa amasung tangkhai amana banda gi damakta duani aran balambida khongda kharaba miyoi khudingmak makhal ani sida chandaba amata leiraroi maram asina Kristan singna ahan bagi amasung Yahudi singna ani subagi kanglupta chanduna maming chatli makhwai achumba lambi haibadi sirate mustaqim phangkhidre